الشيخ محمد متولي الشعراوي، الله يرحمه، مفسر القرآن في هذا العصر، yusa-d ar tmurt n Lezzayer على رأس وفد أزهري. Mbeɛd, yenna-yas القرآن انتهى بعد 132 سنة من الاستدمار الفرنسي، دمار المساجد، دمار timɛemrin, الزوايا، المفروض dayen. Walakin yufa-d Lqur'an, lɣaci ttẓallan ttarawiḥ, Allah ibarek, ḥefḍen Lqur'an, ma ca Allah. Mbeɛd melmi, asmi iruḥ lǧameɛ, yufa-n xeddmen lḥizb rrateb, yenna-yas tura: عرف السبب، الآن أدركت السبب. Tura ḥṣiɣ, ẓriɣ d acu d ssebba imi mazal Izzayriyen ḥefḍen awal n Ṛebbi.